Symai. Dylan Owen. Dwi'n gyfarwyddwr ar Gwasanaethau Cymdeithasol yma yng Gwynedd ac yn falch iawn o gael y cyfle i gyflwyno crynhoad neu crynodeb byr o'r Adroddiad Blynyddol gan y Cyfarwyddwr. Ac mae hynny'n rhywbeth sydd yn digwydd bob blwyddyn wrth gwrs, ond da ni'n ceisio wneud yn siŵr fod o'n hawdd i chi a hawdd i'r cyhoedd gael gafel arno fo, gael gwybod beth sydd yn yr adroddiad ac i sicrhau hunain ac i ni sicrhau bod ni'n trio'n gorau i wneud y gorau y gallwn ni ar ran pobl Gwynedd. Felly, gyda lwc, mae hwn yn mynd i weithio a mi fydda i'n gallu rhannu y wybodaeth gyda chi, a dwi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld erbyn hyn y sleid cyntaf o nifer lle da ni yn rhoi chydig bach o stadegau a chydig bach o wybodaeth ynglyn â'n gwasanaethau cymdeithasol ni. Felly, yr un cyntaf yma ydy ynglyn â'n gwasanaethau plant ni, yr adran plant wrth gwrs sydd yn gweithio i ddiogelu ac i amddiffyn plant yng Ngwynedd ac i sicrhau lles nhw. A ers Covid, mae niferoedd y plant sydd wedi cael eu cyfeirio at ein gwasanaethau ni wedi cynyddu yn aruthrol. Fel y gwelwch chi, maen nhw wedi cynyddu erbyn hyn, maen nhw dros 7,000 y flwyddyn o adgyfeiriadau i'r gwasanaeth plant, i'r adran plant. Mae hwnna'n gynnydd o dros 2,500 o adgyfeiriadau ac yn sicr yn heriol i'r gwasanaeth. Ac wrth gwrs, yn gofyn y cwestiwn, pa mor bosib, ydy yn bosib i'r gwasanaeth gario ymlaen ar y lefel y mae o'n darparu gwasanaeth heb fwy o fuddsoddiad, os ydy'r cynnydd yna yn cario ymlaen i'r blynyddoedd sydd i ddod. Dwi'n falch iawn o allu deud bod y niferoedd o blant sydd mewn gofal yn ara deg yn gostwng a'n bod ni yn llwyddo i gynorthwyo plant i aros yn eu cymunedau a gyda'u teuluoedd yng Ngwynedd. Mae'r un peth yn wir ar draws yn gwasanaethau ni. Mae niferoedd o oedolion, pobl hŷn a phobl gydag anabledd wedi cael eu cyfeirio at ein gwasanaethau ni hefyd yn uchel iawn. Fel y gwelwch chi, bron i 5,000 o gyfeiriadau, neu 4,500 o gyfeiriadau ar draws y flwyddyn ddiwetha. Mae hyn yn gyfeiriadau ar gyfer bobl hŷn sydd angen gofal, angen mynd i gartre gofal, ond hefyd, ac yn bwysicach, yn gofyn am gymorth i sicrhau bod bobl yn gallu byw'n annibynnol ac i gefnogi bobl i fyw yn eu cymuned heb orfod dibynnu a gofyn am gymorth gwasanaethau cymdeithasol. Yn y maes iechyd meddwl, da ni hefyd wedi gweld cynnydd aruthrol yn y gwasanaeth ac yn y galw am wasanaeth. A fel da chi'n gweld, ers Covid, ers y Covid mawr, mae y niferoedd o adgyfeiriadau wedi cynyddu dros 2,000 ac erbyn hyn yn 5,500 o gyfeiriadau mewn blwyddyn, sydd yn rhyfeddol ac eto yn mynd i ofyn y cwestiwn i'r Cyngor Sir ac i'r Gwasanaethau Cymdeithasol ar pa mor hirhoedlog neu sut allwn ni gario ymlaen i ddarparu gwasanaeth o'r safon da ni'n darparu heb mwy o fuddsoddiad. Mae hyn yn heriol iawn wrth gwrs mewn cyfnod lle mae yna lai a llai o arian ar gael i'n gwasanaethau ni ac i'r Cyngor. Fel o'n i'n deud gynnau, da ni'n ceisio'n gorau i ddarparu gwybodaeth ac i gynorthwyo pobl i fyw'n annibynnol heb bod nhw angen yn cymorth ni, heb bod nhw angen gwasanaethau penodol mwyn sicrhau hynny. Ac felly, mi rydyn ni yn darparu llawer iawn o wybodaeth a mi welwch chi'n fan hyn faint o hynny sydd yn digwydd. Da ni yn bwriadu gwneud mwy o hyn ac eisiau nid o'n fwy hylaw ac yn haws cael mynediad ato fo, nid o'n fwy hygyrch i unigolion, a da ni yn bwriadu gweithio gyda chwmnïau fel Ask Sara yn y dyfodol agos a gyda Dewis Cymru mwyn sicrhau fod mwy a mwy o wybodaeth am ein cymunedau ni a sut y gall bobl fyw yn annibynnol yn eu cymunedau ar gael i bobl Gwynedd. Un o'r pethau pwysicas gennym ni ydy cefnogi, o'n gwaith ni, ydy cefnogi gofalwyr wrth gwrs. Gofalwyr di-dal a gofalwyr ifanc, fel rhan o hynny yn benodol bwysig ac yn holl bwysig. Mae gennym ni nifer fawr o blant a phobl ifanc sydd yn darparu gofal i'w ffrindiau neu i'w teuluoedd, i'w rhieni ag ati. Ac fel y gwelwch chi, mae yna 120, jyst dros 120 wedi derbyn cefnogaeth dros y misoedd dwytha, dros y flwyddyn dwytha. Mae gennym ni 700, bron i 800 o bobl hŷn mewn cartrefi preswyl.
mae hyn yn ormod, a'n rôl ni mewn gwirionedd ydy ceisio lleihau y nifer o henoed sydd yn dibynnu ar gartrefi preswyl, a sicrhau fod pobl yn gallu byw i bywyd arferol, i bywyd gorau yn eu cymuned nhw'u hunain, cyn hired a sydd phosib, a dyna di'r gwaith, a dyna'n strategaeth ni ar gyfer y dyfodol, ydy ceisio helpu bobl i fyw i bywyd gorau ac i wneud beth sy'n bwysig iddyn nhw i'r dyfodol. Mae gennym ni 2,500 o bobl sydd yn derbyn rhyw fath o wasanaeth. Mae hynny'n cynnwys pethau fel gofal cartre, cartrefi henoed ag ati, ond oedolion yn gyffredinol ydy rhain, ac mae gennym ni bron i 2,500 fel o'n i'n deud, sydd gyda chynllun gofal penodol. Hynny'n golygu bod nhw wedi cael asesiad, maen nhw wedi cael sgwrs efo gweithiwr cymdeithasol neu therapydd galwadigaethol, maen nhw wedi cael asesiad a mae hwnnw wedi cael ei gytuno mwyn darparu rhyw fath o wasanaeth neu rhyw fath o gynllun gofal. Mae costau byw wedi bod yn heriol iawn dros y blynyddoedd dwytha ac yn mynd yn fwy o her wrth gwrs, ac felly da ni'n falch iawn o allu deud bod y gwaith da ni'n neud mwyn ceisio lliniaru'r heriau hynny yn effeithiol, a bod yna 9,000, dros 9,000 o bobl wedi ymweld â'n gwefan ni ac wedi edrych ar y wybodaeth sydd ar gael yno. Fel o'n i'n deud gynnau, da ni'n gobeithio wneud mwy o waith ar y wefan ac ar sicrhau bod yna wybodaeth ar gael, ond dim ond ar y wefan. Mae'n bwysig hefyd yn bod ni'n sicrhau bod y wybodaeth ar gael i bawb yn ein cymuned ni, dim ots os ydyn nhw'n defnyddio'r we a ffonau symudol ag ati neu beidio. Felly mae yna dipyn o waith i wneud ac mae hynny eto ar yn agenda ni ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod. Mae yna ddisgwyliadau arno ni bod ni'n ymweld â phobl mewn sefyllfaoedd anodd am bod ni'n darparu asesiad ac yn ymateb i bethau o fewn amseroedd penodol yn ôl y ddeddf. A mi ydyn ni'n ymfalchio yn y niferoedd y canrannau uchel da ni'n llwyddo i wneud hynny yn y maes plant a'r maes oedolion fel y gwelwch chi'n fan hyn. Wrth gwrs, nid all ei gellir gwell, ac mae sylweddoli 84 yn ganran uchel iawn lle da ni wedi llwyddo i wneud hynny hefyd yn dangos bod na waith i wneud i gydweithio gyda siantaethau eraill i ymateb mewn amser da a mewn amser penodol. A pan da ni yn gwneud hynny, pan da ni yn cefnogi plant ac oedolion, mae'n holl bwysig bod ni'n clywed llais yr oedolion hynny, ac fel da chi'n gweld yn y sleid yma, bod ni'n hefyd yn clywed llais y plant hynny, a bod nhw'n teimlo i bod nhw'n rhan o'r sgwrs ynglyn â nhw'u hunain, a bod dim un penderfyniad yn cael ei wneud am rywun, ond i bai bod nhw'u hunain yn y rhan o'r sgwrs honno ac yn y rhan o'r penderfyniad hwnnw. Felly mae'n dda iawn gweld bod 95% o gynadleddau achos lle da ni wedi clywed llais y plant. Fel o'n i'n deud, mae'r niferoedd o blant sydd mewn gofal yn 281 erbyn hyn. Mi welwch chi yn fanna bod 65% o'r rhain yn derbyn gofal mewn lleoliad maeth. Ac mae hyn wrth gwrs yn heriol, da ni'n ceisio'n gorau i sicrhau fod y niferoedd yma'n lleihau, ac yn wir, maen nhw wedi bod yn lleihau dros y blynyddoedd dwytha, a mae hynny yn dystiolaeth o'r gwaith da a'r arfer da sy'n cael ei wneud gan yn gweithwyr cymdeithasol ni a'n timau gwaith cymdeithasol ni ar draws Cyngor Sir Gwynedd. Mae'r nifer yn edrych yn chydig bach yn uwch, achos mae gennym ni hefyd blant sydd yn ffoaduriaid, sydd yn cyrraedd Prydain heb deulu, heb oedolyn gyda nhw, ac mi ydyn ni hefyd yn rhoi cymorth i rheini, ac mae nhw hefyd erbyn hyn yn cael eu cynnwys yn y ffigwr hwn. O'n i'n deud gynnau ynglyn â ymateb i bethau o fewn amser penodol gydag oedolion o fewn 7 diwrnod i gael yr o dderbyn y cyfeiriad, mi ydyn ni wedi ymateb i hwnnw o fewn 91 diwrnod ar hyd y flwyddyn dwytha, sydd yn ardderchog eto, ac sydd yn cymharu'n dda iawn gyda siroedd eraill ar draws Cymru. Mi ydyn ni'n darparu llawer iawn o gofal yn y gartre mwyn sicrhau fod pobl yn gallu byw yn annibynnol, ac da ni'n falch iawn o allu deud bod ni yn darparu bron i 10,000, 9,500 o oriau bob wythnos o ofal cartre i bobl Gwynedd. Mae'r oriau yna, mae'r nifer yna wastad yn ynychry ni. Mod i'n gweithio gyda hyn bob dydd, dwi wastad yn sylweddoli pan dwi'n clywed bod yna 9,500 o oriau o ofal
bob wythnos. Cofiwch bod rhan fwyaf o'r rheina yn mynd i fod yn hanner awr o ymweliad yn unig, ac felly, da ni'n siarad am bron i 20,000 o ymweliadau o bosib sydd yn rhyfeddol o ystyried bod hynny'n digwydd yng Ngwynedd bob wythnos. Hefyd, wrth gwrs, mae yna heriau mewn sir fel Gwynedd ynglyn â gyrru ar agenda werdd mwyn sicrhau bod ni ddim yn defnyddio gormod o danwydd ffosil ag ati, ac mae hwnna'n rhywbeth sydd ar yn meddwl ni hefyd, a sut allwn ni hyrwyddo ffyrdd amgenach o ddarparu gofal. Yn enwedig hefyd o wybod bod ni'n cael trafferth darparu'r holl ofal sydd ei angen. Felly, tra'n bod ni'n ymfalchuon yn llwyddiant i allu dathlu bron i 10,000 oriau yr wythnos ofal i bobl yn eu cartrefi hunain, da ni hefyd yn methu recriwtio ac yn methu gael digon o weithlu i ddarparu jyst dros 1,000 o oriau yr wythnos o ofal. Mae hynny tua 100 o bobl sydd felly'n disgwyl am ofal ar unrhyw adeg ar hyd y flwyddyn, ac wrth gwrs mae hynny hefyd yn heriol. Mi ydym ni yn edrych felly ar sut ydym ni'n gallu gwneud hwn yn gynaladwy ar hyd y blynyddoedd sydd i ddod, yn enwedig o ystyried demograffi Gwynedd a phobl yn gadael Gwynedd, phobl ifanc yn gadael Gwynedd, a sut ydym ni'n sicrhau bod ni'n gallu darparu gwasanaethau i'r blynyddoedd sydd i ddod, ac mae'n rhaid i ni edrych ar ffyrdd gwahanol o wneud yn gwaith. Mae'n rhaid i ni ystyried ymhellach pethau fel technoleg, sut ydym ni'n defnyddio robotics, sut ydym ni'n defnyddio taliadau uniongyrchol ag ati. Mae'r y gyfalwyr sydd yn ddi-dal wrth gwrs, be da ni'n siarad am ydy aelodau'r teulu, neu cyfeillion, neu cymdogion ag ati, sydd yn darparu gofal i unigolion yn holl bwysig. A dyma'r nifer o asesiadau a wnaethon ni nodi oedd wedi i gwblhau yn ystod y flwyddyn dwytha o ofalwyr di-dal. Fy marn i ydy bod hwn yn rhy isel, fod yna ofalwyr allan fan'na ddyle fod yn cael ei asesu ar gyfer cymorth ychwanegol, a da ni ddim yn llwyddo i wneud hynny, ac mi fydd hynny yn rhywbeth da ni'n bwriadu edrych arno ymhellach dros y flwyddyn sydd i ddod, mwyn sicrhau fod y gefnogaeth sydd ar gael yno i ofalwyr di-dal. Mae gen ni 200, jyst dros 200 o bobl sydd yn derbyn taliadau uniongyrchol yng Ngwynedd. Mae hynna'n wych, a mae'n gret bod o'n gweithio i'r 200 o bobl hynny, a mae rhywbeth i ymfalchio ynddo fo. Mae'n rhywbeth sy'n ni'n hoffi gweld mwy ohono fo'n digwydd. Mae o'n rhoi rheolaeth i bobl, mae o'n sicrhau fod bobl yn cael mwy o hyblygrwydd yn y gwasanaeth maen nhw'n derbyn, ac mae hynny'n rhywbeth i ymfalchio ynddo hefyd, a rhywbeth da ni isio anelu ato fo, mwyn sicrhau fod bobl yn gallu byw mor annibynnol a sy'n phosib. Ond dydy 200 ddim yn ddigon o bell ffordd, ac o ystyried bod gen ni 100 o bobl ar hyn o bryd, o'n i'n deud gynne, sydd yn disgwyl am ofal, mi fydda hi'n wych tas ni'n gallu defnyddio taliadau uniongyrchol ar gyfer tua 100 arall o bobl, fel bod ni'n gallu darparu gofal ar gyfer yr holl bobl hynny. Wrth gwrs, un peth arall am taliadau uniongyrchol ydy bod nhw'n gallu bod yn rhytach na darparu gwasanaeth arferol, ac felly mae'n rhywbeth i ystyried a rhywbeth i'w hyrwyddo ymhellach. Da ni'n falch iawn o gennym ni systemau a gwasanaethau fel dementia actif sydd yn cyfarfod ar draws Gwynedd mewn lleoliadau byw'n iach yn canolfannau hamddennu ag ati, mwyn hyrwyddo fod pobl sydd yn heneiddio, pobl sy'n mynd yn hŷn, yn gallu ymwneud gyda ymarfer corff ac yn sicrhau bod nhw'i hunain yn iach yn gorfforol ac yn iach yn feddyliol. Ac mae'n gret gweld bod yna gynifer o bobl yn cymryd mantais ar y cyfle yna ar draws yn sir ni ac yn mwynhau ymarfer corff yn y canolfannau hamddennu. O'n i'n deud gynne hefyd ynglyn â da ni angen edrych ar wasanaethau gwahanol, pethau amgen, mwyn sicrhau bod ni'n gallu darparu mwy o ofal i bobl a bod ni'n gallu sicrhau yn ei lle mae yna lai o weithlu a llai o ofalwyr yn ei lle. Ac felly, mae'n gret gweld bod gen ni 1,663 o bobl sy'n derbyn gwasanaethau teleofal neu technology-enabled care, maen nhw'n dweud yn Saesneg, tech, ac mae hynny yn sicrhau bod ni yn darparu gwasanaethau ac yn sicrhau bod pobl yn ddiogel ac yn ddiogelach yn eu cymunedau, yn eu cartrefi hunain. Mae gwariant a costau gwasanaethau cymdeithasol yn heriol iawn fel y gall pawb ddychmygu. Ar hyn o bryd, llynedd, mi oedd yn cyllideb ni'n 87 miliwn net. Hynny ydy, mae gwasanaethau cymdeithasol yn cael incwm wrth gwrs, achos mae bobl yn talu, os dyn nhw mewn cartre henoed, da ni'n asesu i gallu nhw i dalu, ac mae yna daliad yn dod fewn, a mae hynny'n wir am ofal cartre hefyd, fod hynny wedi gapio. Ac felly, mi rydan ni yn derbyn
arian i fewn i'r gwasanaeth, ac mae'r 87 miliwn yma yn gyllideb net gwasanaethau cymdeithasol ar draws y flwyddyn. Da ni eisiau hyrwyddo cwynion, a da ni eisiau hyrwyddo fod pobl yn gwneud sylwadau canmoliaethus hefyd. Mae'n bwysig yn bod ni'n clywed lle da ni ddim yn gwneud pethau'n iawn, a mae'n bwysig yn bod ni'n dysgu ohoni, a mae'n holl bwysig bod ni'n hyrwyddo ac yn caniatáu ac yn hwyluso bobl i allu wneud i cwynion ac i ddeud i barn am y gwasanaeth. A mae hynny rhywbeth dwi'n falch ohono fo am bod ni'n galluogi pobl wneud hynny, am bod ni'n gallu cydnabod hefyd lle nad ydy gwasanaethau wedi mynd gystal ag yr hoffen ni. Ar yr un pryd, da ni wedi derbyn 159 sylw o ganmoliaeth ar hyd y flwyddyn sydd yn ardderchog ac yn wir yn dystiolaeth ac yn dangos yn hollol glir y gwaith da ma'n gweithlu ni'n ei wneud. Yn gofalwyr ni, yn gofalwyr cartre ni, yn gofalwyr cefnogol ni, yn gweithwyr cefnogol ni, yn gweithwyr ni mewn gwasanaethau fel derwen, gwasanaethau plant, gwasanaethau oedolion, yn therapyddion galwedigaethol ni a'n gweithwyr cymdeithasol ni. Dwi'n falch iawn o'r gwaith maen nhw'n wneud, a da ni'n hynod ddiolchgar iddyn nhw. Fel da chi wedi gweld, mae'r niferoedd o gyfeiriadau sy'n dod fewn yn cynyddu, mae'r pwysau gwaith yn cynyddu, ac mae'n gret gweld bod yna bobl yn gwerthfawrogi'r gwaith hynny. Da ni yn derbyn sawl sylwad canmoliaethus, ac mae'n braf iawn cael hynny, mae'n braf iawn gweld hynny. Dwi'n mynd i ddarllen hwn, gewch chi ddarllen o'ch hun, ond mae'n braf iawn gweld bod yna bobl yn mynd i'r drafferth i gydnabod ac i ddiolch i ni am y gwasanaeth maen nhw'n ei dderbyn. Mae hynny'n ardderchog yn beth arbennig iawn, ac mi fyswn ni'n hoffi diolch, nid yn unig yn gweithlu ni, ond hefyd i bobl Gwynedd am y ffordd da ni'n cydweithio ac yn cydgynhyrchu gyda nhw a nhw gyda ni'ne. Felly, yn gyflym iawn, i gloi eto, mi hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i chi am eich amser, i edrych ar hwn, i wylio hwn ac i wrando ar hwn, ond hefyd diolch eto i'n gweithlu ni, i bobl Gwynedd ac i weithlu Gwasanaethau Cymdeithasol Gwynedd, ac yn ehangach yn cydweithio gyda'r heddlu, gyda'r adran addysg, gyda'r bwrdd iechyd, yn holl bwysig. Ac felly, mi fyswn ni'n hoffi diolch yn fawr iawn i chi am eich holl gefnogaeth ac am eich gwaith caled. Diolch yn fawr i chi.